Уӕрӕсейы президенты исӕнуаты уыд адӕмимӕ фембӕлд. Ацы хатт цӕрджыты фарстатӕн дзуапп лӕвӕрдта Уӕрӕсейы социалон фӕдзӕхстады фонды цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕг Айларты Зӕлинӕ. Цалдӕр сахатмӕ ӕркаст 15 адӕймаджы хъастмӕ. Адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц санаторон-курортон дзӕбӕхгӕнӕндӕтты лӕггӕдтӕ, компенсациты ӕмӕ льготӕты бӕрц. Фаг нывылгонд нӕу, кӕмӕн ӕмбӕлынц, уый дӕр. Фонды кусджытӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ӕппӕт фарстатӕн уыцы иу рӕстӕг дзуапп раттӕн нӕ вӕййы. Сӕ бӕрны чи нӕй, уыцы фарстатӕ арвитдзысты профилон организацитӕм ӕмӕ сыл дзуапп чи дӕтты, уыдонмӕ. Бирӕ фарстатӕ ис адӕммӕ. Ӕппӕты вазыгджындӕр фарста вӕййы ӕхцайы фӕрӕзтӕ нын раттут, зӕгъгӕ. Министрадмӕ бадзырдтам цалдӕр фарстамӕ гӕсгӕ. Иунӕг фарста дӕр нӕ баззайы нӕ ракастӕй. Цы вӕййы бакӕнӕн, йе бирӕ хцатӕ чи домы, уыдонӕн мӕ бон нӕу баххуыс кӕнын. Квартирӕтӕ чи агуры ӕмӕ хӕдзӕрттӕ чи агуры, уыдонӕн мӕ бон нӕу баххуыс кӕнын. Фӕлӕ иннӕ фарстатӕ мӕ бон цы у, уыдон ын иууылдӕр баххуыс кӕнӕм.